Apa? Satu. Kau kamari. Oke, kau masuak. Bisa dipahami? Kau kamari. Berarti, kau mari. Kau. Lai tabayang ko? Bisa dipahami? Ko. Insya Allah ko. Lah, iko lo kalau lah model iko paling gampang malapehnyo. Tuh. Bisa dipahami? Udah. Itulah badaruak di hia tu. Tinggal dorong sana tu. Simpel. Berarti, masak cici. Cubo Iki. Balanjut dah. Oke. Oke. Oh, satu, duo. Apo ni? Oke. Marabahan badan tadi. Kalau pingin mamatahkan tangan, kamari. Tuh. Tabayang? Oke. Oke, cukup.